Taruh banyak. Kalau dah ada maka dah. Baca nang ketek nang bujang elo tu nak dah cari tu ke menolongan dan. Aram. Semua. Assalamualaikum Encep. Mana Encep? Mangga dia nampak dia membakar saruk pa. Lek jangan nampak pa laki badan tu rumah. Mangala rumah lo kali bakar dia. Nampak dia saruk tu ha. Ala banyak saruk. Tu mang kole bakar dia mengcek jang lempak tu ambil lapir ala bakar rumput yang saruk sedalahnya. Cik jang le, mangga lo nampak dia membakar saruk batanyo dia mangga dia nampak dia makan nampak dia. Banyak kang ngek. Tak sama dia belakang rumah. Banyak ke dibakar saruk dia masuk ular kok dicak tok yang beku kau mangicik jang le. Dari mang Bisa tangkoknya dari apa di rumah? dia misal tangkuk dia tangkuk malala ka rajon caliak lah bantuan tu kaki lah bakal lah badan lah hitam patah tidak bantu orang bantuan ledo cik dena kamanga apa panganang gini batanyo din cik kau ang ya panganang kini ko panganang Panjang ke Encep mah? sarapan dia manga panyang babi ni alun awak kete iko ka alu mapotong masunek deh lapan yang lapan deh lah cik apa nang panyangan panyang ketek baru lapan yang aden selenan tuwo kwa nak do dia ngicik panyang ke do kuang ketek lapan deh ngicik nang panyang tu mangangka babi ni yang lah Panjang kayak Encep tu. panyang ke nicik ya ketek lalu lo ke panyang kemangang lai babi ni indak barana indak panyang lo kuat tinggal makan saya muncul tu malalam tak piti lanjo keren Panjang pitih, Panjang pitih. manga panyang pitih mangang Telanjut. Tok balanjo waang yo masak dan sen. Balanjo. Tio ango tio caca 2000 nicip. Dikali yang 10 kali 2000 tu ada 20.000 dan jual saya. Pengalan 6.000 diam. Tapi 2 kali 3 kan. Nah, 2 kali 3 6.000 yo. Yang nang gini kician tu diang ya 10 kali yang 2.000 tok caca. Ala 20.000 diang tu. Sehari 20.000 sebulan lah barang pitih diang tu kician di mak kician macam bui bulu kaki aku mana pitih. Wang minta piti kaya tu nama do kaden tapi apa kaden dari kidang bakal lah dia kapi tu lah dah do ibu kata lang kaden do lala piti belanjo santiang lo mengicik panjang piti Anak dah selanjut. indah anak harus lanjo do balanjo tapi sekedarnya uang santiang na muncung ini mengicik anak harus balanjo sekedarnya tolong orang gaek abadiah balanjo kalau ang keindak balanjo sen muncuang jo 62 makanan ka muncuang tu badan celiak lah sakadang lumbo badan nang tu mentok maruang dono tu tolong nama bakal sarok ta eko na mangicik jo ngale wah biak tu lah tu nampak yang le banyak taruk wah pandai lo pandai ngicik jo ngale ngek gitu ambil taruk tu lah tadi dia turang ni ko lama ka bakal tangan tepat lah dia wah Lala capek lah nak main lari yang dah ambil kayu tu ah. Aku enggak lampak. Banyak nanti tuang. Itu kan sandang lah dia mah yang putih. Tolong dia deh. Tolong lah dia itu bakal dia sedolahnya dia pulang dari lu mandi cah dia dulu. Nak nanti tuang. Becah. Kita becah hilang lah.